Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja uggwá bidecór hóbor. Ehón bout bái ende dorhás gorí aiyér, ziyán niki Soudan asé, Soudanor mazé zibá larái óiye, ibár babote kessú hoóiyoré aiyó na, héng hoóiyoré aiyér de dahá zar. Héçe bútore ehón saádde óite gile Soudanor mazé zibá civil war óiye, ibár mazé genocide ó duniyaiye mokoror goijjé de asé. Ar ehón ziín RSF asé, baade zibá niki SAF asé, itarar dormiyanir mazé sit hárahári diyoré becá-becí mukabela ókkol ódde yiánoré dahá za. Noiya kada duniyar fozzat ókkol baijjé de endilla thaimor mazé noiya kada fozzat bari uiththé, civil war kada baijjé, UN olla kada ham baijjé, duniyar códorir átiyar besé de, itarar kada códorir átiyar besa kina baijjé de endilla dahá za. Ziín Soudanor Paramilitary Rapid Support Force, zibá niki RSF hoó, itarar torfottún Al Fasher ziyán niki town asé, yiánoré army ziín niki asé, Soudanor army ziín asé, itara 18 mac foijjonto kobza gorí raikké de, héttun itara wapes hásil goijjé, ziyánor mazé lakalaki civilian ókkol tákito. Ehón ziyán niki Soudanor rajdán Dofur buli hoó asé, Dorfur yiánot. Há, RSF or torfottún ehón ziyán townor dhoóñr ekkán major center, military center hísabe gona za Dorfuror, yiánoré tará kobza goijjé. Ar ehón dec dui bák óibar endilla rasta yó óigiyoi. Ehá, ziyán niki Al Fasher buli hoiyóre zaga asé, yiánot óiye de ki en goddé óite gile, ar RSF hoóde ibár torfottún roibare ziín SAF asé, itarar zaga ziín Dorfur regionor mazé asé de beggílinoré sairó dhagottú git diye hámla goríyoré wapes lofalaiyé, ar híinor zoriya 2000 foijjonto manúic moijjé buidbare. Ar Soudanor armed forceor report mutabek 2000 foijjonto moijjé hoór, kintu dhaktoror report mutabek 1500 foijjonto moijjé en hoiyé. 12 lak foijjonto manúic gór sára, bari sára óigiyoi goi. Ar hítararé de 12 lak manúic híinoré sairó dhagottún itara RSF or torfottún giddi doronor zoriya honómikkattú hána fina góli nofaré, hítararé ziín niki SAF asé, itarar torfottún januaror hána ókkol diyoré honór dhilla ziyañta raikké, kiyólla 35 mail baát tulotiyóre itarar torfottún gíri dóijje de yiánolla buliyóre. Ar ehón ziín kobza goijjé híinor mazé video ókkol tarár torfottún tuliyóre dahár beca diya RSF or member ókkolor torfottún nizoré nize record goríyoré social media mazé tuillé de dahá zar. Soudanor media da hókkor group ziín niki asé, itarar torfottún hoódde RSF or torfottún kotole am gorér, manúic ókkol becá-becí dóri dóri ziyólot der, ar dhaktahána mariyó hámla gorér. Ar UN Human Rights Office or torfottún hoódde RSF or action ziín asé, iínoré saádde óite gile iín uggúa zatiyoti uggúar uore kotole am goríbar moksód en hoiyóre yó hoór. Zibá Yali Humanitarian Research Lab, HRL asé de, ibár torfottún hoódde añára satellite or photo loiyóre data mutabek iínoré confirm gorír. Ar endilla becá-becí sobut fottor ókkol, lac ókkol rasta rasta louwe souwe endilla fori asé de dekír. Ar ziín RSF or torfottún kobza goríbar agor fothú udda baador fothúre ítarar torfottún daháiye. Ar 26,000 manúic Al Fashar hoóde zaga híanottún dui dinor bútore áñçi áñçiyóre Tawila hoóde zaga yíanor mare giyé goi, yáni ki 43 mail foijjonto áñçi. Hoikká hían fosim mikká. Ar UN or torfóttun hoódde 1,77,000 foijjonto pablik ehón tarár gíram mare asé, Alfisar hoóde zaga híanot, yíanoré ítararé hána fina hámaka foóñsa foribó, ar zettót mare halot hóraf ói giyé goi, ziyán niki Bara buli hoiyóre, ziyán Kordofan state asé, yíanor Bara ziyán niki asé, yíanor mare RSF or torfóttun kontrol goríbolla buliyóre Oktoboror 25 tarikor mare sairó git di hamla ókkol goijjé, ar héçe bútore endilla ziín niki journalist ókkol, hána finar modot goréde worker ókkol, volunteer ókkol, endilla ítara yó duk far ar sáñza hádde daházar diba International Federation of Red Cross, ICRC asé de ítarar kessú fañs zon foijjonto Soudanor volunteer azi giyé goi ar dui zon foijjonto mari felaiyé, endilla yó hoódde daházar. Ar ziyán niki Bara asé, yían Bosbana Al Ubaid hoóde zaga ziyán niki asé, yíanor ekkená gorí bar mikká, ar híinoré SAF ziín niki asé, ziín Soudanor army force ziín asé, ítarar torfóttun kontrol goijjé aijjó asé, RSF or torfóttun híinoré yó kobza goríbolla buliyóre lagatar hamla gorát asé de yíanoré yó daházar. Ehá, Alfisar hoóde hían hoddúrot, Al Ubaid hoóde hían zaga idin yían kiyólla bicí zoruri de Soudanor hókumotolla. Duniyán zaga hás goríyoré Soudanor mare ziyán niki ehón lorair moidan boni giyé goi, RSF or torfóttun ziyán niki Alfisar asé, yíanoré kobza goijjé, Al Ubaid hoóde yíanoré kobza goríbolla lagatar hamla ókkol gorér, ar Alfisar hoóde hían ziyán razdán dofur asé, yíanoré hoóde hoóde razdán miyódo hísafe tará gone, ar yíanor mare becá becí pablik ókkol ar military installment ókkol, zaga ókkol asé, ar yíanoré tará kobza goijjé, ar ehón ziín niki SAF or force ókkol asé, ítara becá diya dai goi, kessúre dóri felaiyé, kessúre mari felaiyé, ehá ítara doinodda fosim endilla bák gorí felaiyé, tarattún endilla ehón dec diyán óibar inkomor mare yó asé. Ehá RSF hoóde ítararé endilla doin dikká ziín niki fosim mikká asé de híkka tará hókumot goríbolla, ar uçíkka ziín niki zaga ókkol asé iínoré Dorfur baade Kartum zaga asé de híinor mare SAF or torfóttun hókumot goríbolla. Ziyán niki Al Ubaid asé híanoré SAF or torfóttun ehón kontrol goijjé, kintu RSF or torfóttun yíanoré kontrol goríbolla buliyóre tará lagatar hamla ókkol gorér ar becá becí zaga ókkolottún toiyari ókkol ó gorér, ar ziín niki endilla zaga ókkol asé basi, iínor mare hókumot gorér, kintu Oktoboror 25 tarikká RSF or torfóttun elan goijjé de tará Bara buli hoiyóre zaga asé de yíanoré wafes kobza goijjé, ar zibá niki SAF asé hítarar torfóttun endilla Septemboror mare abar hamla goríyoré yíanoré loi felaiyé. Endilla endilla tarár torfóttun hamla ókkol solér. Baade ziín niki RSF asé, ítarar torfóttun hamla ókkol goijjé de héçe Al Ubaidor mare ehón tará hamla goríyoré 1,37,000 foijjonto maincór kemp banaiyé de, iínoré de cíça itta gorí felaiyé hoóde, yíanoré yó zana giyé. Ehá, RSF ottún em takot ki óiye iín húnna, en hoódde óite gile, ziín Sudan asé, Sudanor paramilitary group, íba uggúa RSF hoóde íba paramilitary group, zibáre Janjaweed buli hoiyóre asé de íte, ziín niki nomadic zati asé Sudanot, ítara uggúa armed group banaiyé, zibáre yar agor president Umar al Bashir asé de ítar torfóttun Dorfuror mare larái óil de híin, endilla tará 2003or mare cúru goijjíl, ar beca beci manúic ókkol maijjé, yáni beca diya hoó mutabek 1 lakottú 3 lak foijjonto manúic endilla mari felaiyé, ar 25 lak foijjonto manúic gór sára bari sára óiye, Ar zibá niki Umar Al Bashir asé, ibá ICC torfóttun endilla jenosaidor kesoré ehón ite umor ked sáza hádde dahá zar. Ar bar 2013 mare Al Bashir zibá niki asé, ite Janjawad zibá niki guruf asé, itaráre RSF buli hoi mokoror gorí híba mare 1 lak membor loiyóre banaiyé, ar bar 2017 mare híinoré pawar diyé dé, tuáñra RSF zibá niki asé, híbare hókumote yó ordar no dibó, tuáñra kintu tuáñra azadir sáte decór bútore operate gorí faribá buli hoi kanuni torika loiyóre ful pawar diyé. Ehá RSF or torfóttun endilla tará zibá niki militari asé, SF, itará miliyóre Al Bashir zibá niki asé, itaré endilla zibá niki pablik demonstration accíl de iínoré mithaiyé, baade 2021 foijjonto soillé. Ar íbar milla fóuj zibá niki SF asé, itarar torfóttun mili zuliyóre Prime Minister Abdullah Hamdok hóde ibáre bair gorí diyé, ar bar tará mili zuliyóre goijjé. Ehá Sudanor mamela iín ki hoikká goríyóre cúru óiye héen goddé digile, tarár noiya tension ibá hoikká cúru goijjé héen goddé digile, ziín niki lidar ókkol asé, héçe bútore Hamidti dda baade Al Burhan, tará dunúzon asé de. Hamidti hóde ibá RSF or lidar, baade Burhan zibá asé híba SF or lidar. Itará dunúzone, tará militari fors ókkol asé de hísabe, tará dunúzone miliyóre alok gorí militari rul goríbolla, ehá héçe bútore sit or mare honó boibó yíanor faisala tará gorí no farer, yíanolla buliyóre tará guañgui óiyore ar bar Eprilor 15 tarík 2023 or mare tará endilla fozzat ói giyé goi, dhoóñr ói giyé goi, baade ziín or mare endilla SF or torfóttun demand gorédde ziín zaga ókkol asé, iínoré añára kontrol goríyum, RSF or fóuj ziín niki asé, itará añárar bútore goliyóre gulam hísabe tákibo, structurally ziín niki militari arm asé, iínoré sólibo. Endilla hoiyóre goliyó, itará hoódde hókumot añára goríyum, tuáñra fóuj hísabe hoódde zendilla age accíla, endilla goró, en hoiyóre giya goijjé de asé. Ére tará tará no bono zoriya endilla lagatar fozzat ókkol óiye. Ar bar Januari macor mare, eto 2023 Januari macor mare Amerikar State Department or torfóttun elan goijjé de RSF odda itarar milla fóuj ziín niki asé, itarar torfóttun Dorfuror asé de pablik ókkolor uore jenosaid goijjé, hás goríyore ziín niki Arob zati no, Arob zati no, endilla oinno dórmo ola, oinno koum ziín niki hala asé, itarar uore goijjé, Arob zati no de hítarar uore. Héen hoiyóre Amerikar torfóttun jenosaid buli faisala goijjé. Háire ehón bec adiya óiye de hálot ki héen goddé digile, Sudanor ziín niki rights group ókkol, yáni hókkor group ókkol asé de héçe, uggúa RSF or torfóttun ziyán niki Al Fasher hóde zaga yíanoré kobza gorónor mani óilde pablik ókkol beca beci zulumot tákibo, hás goríyore ziín niki sedentary zati, ziínoré endilla Arob zati no hoó, yáni Arobi hotá no hoó, Arob zati no, de bec adiya éçe bútore oinno zati, oinno dórmo yó asé, itararó dhoóñr mosibot aibó, endilla yó hoór. Ehá, endilla ziín niki RSF asé, itarar torfóttun fottí góre góre goliyóre, fottí dorza dorza goliyóre, saik ókkol gorér, baade manúic ókkol dórer, baade sáza der, ar bec adiya zatiyoti saiyóre, zatiyoti saiyóre tará manúic ókkol marer buli hoiyóre hoiyé. Ar ehón 500 foijjonto manúic gór goli goli dóri dóriyóre maijjé. Ar ziyán niki óde town híyanor mare Saudi hospital asé de, yíanor mare goliyóre, endilla ziín niki health worker ókkol asé de, iínoré yó endilla dóri dóriyóre maijjé hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar híin hás goríyoré tará insáni hókkor ham ókkol gorédde yíanoré yó dahá zar buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá muúntu óibo de ki en hoódde gile ehón ziín niki pablik ókkol asé hítara bec adiya endilla Al Fasher hóde zaga yíanoré kobza goittó saádde kiyólla hoilé, Chad, Libya, baade South Sudan zaga asé de, iínor mazé maijjé foijjé de hísabe tará héttun cúna uçé de zaga bec adiya main point de hísabe yíanoré tará kobza goríyoré endilla power ré átot loibolla kucíc gorér. Ehá, ziín niki Italian Institute for International Political Study asé de, itarar torfóttuno Soudanor de niki cúnar han ókkol asé, iínor zoriya fózza todde endilla hoiyóre elan goijjé de dahá zar. Ehá, muntu lorai riti agaráibolla yar age fore goríbar ki asé, baade goijjíl ki héen hoódde gile, beca beci endilla tará duniyar dormiyani mare razinama ói tebilor mare mamala hál goríbolla buliyóre Saudi Arobor hókumotor torfottún usong goríyóre Amerika baade African Union ziín niki asé itarar torfottún milaibolla kucíc goilleyó tarár ziín niki moksód asé iín fura no ónor zoriya nakamiyab óiye. Baade Amerikar torfottún óde join óiyore Saudiya, Egypt, baade Dubai itará miliyóre ziín niki Quad member ókkol asé itará uggúa plan banaiyé ziínor mare Septemberor 12 tarikká elan goijjíl ziínot loraire sáf gorí hótom gorí félaibolla ar Soudanore arekbar banaibolla. Kintu híyano nakamiyab óiye. Ehá hoek mac foijjonto endilla lorai riti agarai hás gorí 3 mac toitta ti agaraiyóre zen tará duk fari tarár hañsé hána finar modot foóñsaibolla ar hámicalla buliyóre loraire hótom goríbolla buliyóre zibá niki razinama óiye, ibár mare endilla toitta raikká abar endilla goto háftat Amerikar mare endilla mocora ókkol soillíl, kintu mocora híbayó nakamiyab óiye. Nakamiyab ónor baade ehón ekkán noiya mamala ziín niki RSF asé, itarar torfottún zibá uggúa Al-Fishar hoóde zaga yíanore kobza gorónor baade fózat aró dhoóñr óibar endilla inkom ókkol asé buli hoiyóre endilla siyasotdar ókkolor torfottún hoóde yíanore dahá za. Ar ziín niki South Africar mare Christian koumor uore ektorfiya zulum ottasari ókkol gorér, ziín niki Musolman jihadist ókkol asé itará, héen hoiyóre Amerikar State Departmentor torfottún faisala report niyalonor baade zibá niki Donald Trump asé ite hoóde South Sudanor mare añárar fous ókkolore hoói diyé zaiyóre zentará niki jihadist ókkol asé itarar hélaf action loibolla, military action loibolla buliyóre, ar oinno Christian zati asé de itarar uore ziín niki South Africa asé itará genocide gorér, héen hoiyóre zibá Donald Trump asé itar torfottún hoór. Ehá, héçe sailé beggúnor uore marer itará, ziín niki átiyar dóijje de fathi ókkol asé, héçe itará zati dormo forok gorí no, endilla tará kobza goríbar niyot loiyóre gorédde hísabe hókumotor torfottún inore hefazot goríbolla sar. Ehón Amerikaye hoódde añára direct fous loiyóre action loiyum. Te genocide óiye buli hoi tuáñra zedún zagar mare endilla elan goijjó, híin kiyá no lor, Christian buli hoiyóre muúntu aiyór, híyan mane ki Musolmanor uore zendilla duk tokolif óibo goi, Christianor uore honókka de aiyér dói gile tará beggúne mili zuliyóre endilla direct zai hámla ókkol goré. Ar ze zaga gínor mare Christian ókkole duk far, e zaga hínor mare border goríyóre dec diyan gorí de féle, tarare alok gorí de, tarare harakkat torki óibolla gorí de, kintu Musolman ókkol ze zaga mare duk far, e zaga mare óde fózat lagatar rakér, átiyar besat táker, zulum hát táker, itará hókumot ókkol gorát táker, resolution niyalat táker de yíanore dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.